Ging-Sou oc, yie gorngv taux nyei hoc-dauh. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'2 zaang da'1 yiemc taux da'5 yiemc. Hoc-dauh gorngv taux yie zunh kuv fienx. Mbuo koi Ging-Sou mangc oc, yie zunh kuv fienx. Mbuo naaic gaax, zunh kuv fienx, yie zunh kuv fienx. Mbuo gorngv zunh kuv fienx naaic zunh doz mienh zoux hnangv zeiz. Yie zunh kuv fienx. Yie oix bun mbuo mangc oc, ih hnoi mbuo hoqc baac ih hnoi Ging-Sou oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mouz dauh mienh zunh kuv fienx nyei mienh, maaih ziangh hoc mbuo longc nzuih, maaih ziangh hoc mbuo longc maengc. Zorqv mbuo mv maaih ziangh hoc ziouc hnangv da'nyeic Ti^mo^tai Sou gorngv nor, maaih ziangh hoc mbuo longc maengc, maaih ziangh hoc mbuo longc nzuih. Mv baac yie oix bun mbuo mangc gorngv mbuo mouz dauh mienh Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx, mv zeiz zunh doz mienh ganh zunh hnangv. Mbuo buatc nzengc nor mbuo doqc oc, mbuo oix mangc gaax yietc dauh mienh, Baulo, ninh hnangv haaix nor zunh doz, ninh zunh nyei haaix nyungc doz, yiem naaiv zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc. Mbuo buatc nzengc nor mbuo doqc Da'yietv Ko^lin^to Sou da'2 zaang da'1 yiemc. Zuangx gorx-youz aac, zinh ndaangc yie mingh meih mbuo naaic zunh maiv gaengh mbiaangx yangh nyei zien leiz, wuov zanc yie maiv zeiz longc kuh muangx nyei waac fai cong-mengh nyei waac gorngv. Yie caux meih mbuo yiem wuov zanc yie dingc hnyouv, yie kungx oix gorngv Yesu Giduc, yaac gorngv ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic nyei sic hnangv. Ganh nyungc yie maiv gorngv aqv. Yie taux meih mbuo naaic wuov zanc yie mau haic, gamh nziex haic, sin zinx jienv yiem. Yie gorngv nyei waac, zunh nyei doz, maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh gorngv waac mbiaangx, mv baac bun cing Singx Lingh maaih domh qaqv. Hnangv naaic, meih mbuo sienx Giduc nyei, meih mbuo maiv zeiz bangc baamh mienh nyei cong-mengh sienx, meih mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv sienx. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, Ziouv bun Baulo fiev daaih lengc jeiv njaaux taux yie mbuo. Mv daan hnangv, bun Baulo zoux nyungc zeiv njaaux taux yie mbuo. Yietc dauh mienh, mv gunv gorngv gamh nziex nyei, mv gunv gorngv sin zinx nyei, mv gunv gorngv maiv doic nyei, mv baac weic zuqc ninh ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv, Ziouv longc ninh zunh kuv fienx mbuoqc horngh nyei. Mv daan gorngv zunh kuv fienx mbuoqc horngh, zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun ih jaax hnoi yie mbuo corc haih duqv haiz kuv fienx. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo yietc dauh mienh, mv gunv yie mbuo gamh nziex nyei, maiv doic nyei, damv faix nyei, mv baac yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei zunv dingc bun dingc yie mbuo nyei hnyouv Ziouv, Ziouv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo nyei maengc. Yie jangx zuqc Ziouv aac, yie wuov jiex Paa^maa Deic-Bung, Janx-Laauv Deic-Bung, Taiv-Guoqv Deic-Bung mbu'ndongx qangx, Ziouv bun yietc dauh fu'jueiv yie wuov cuotv seix daaih, duqv dorh ninh taux Meiv-Guoqv Deic-Bung daaih, bun ninh haih hlo daaih haih hiuv duqv Ziouv, yaac aengx bun qangx ninh haih zunh Ziouv kuv fienx. Naaiv gengh peix fuc nyei en zingh. Zaangc Diex, norm-norm ziangh hoc zanc-zanc, haaix zanc yie maaih qangx gorngv taux Ziouv nyei waac, yie jangx taux Ziouv nyei en zingh. Mv la'kuqv yietc dauh fu'jueiv yie wuov jiex Paa^maa Deic-Bung ga'hlen cuotv seix daaih, yie wuov lomc zaangc nyei mienh, zungv mv hiuv duqv haaix nyungc. Mv baac Ziouv haih bun ninh taux Meiv-Guoqv Deic-Bung, mv baac longc jienv jiex Ziouv bun ninh taux Ziouv nza'hmien, haih maaih qangx haih hiuv duqv Ziouv, haih sienx kaux Ziouv, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo mouz dauh mienh Ziouv ginv yie mbuo daaih. Mv gunv yie mbuo mau fai ni, sin zinx fai ni, mouz dauh Ziouv paaiv yie mbuo mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, longc yie mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc longc yie mbuo nzuih. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo mv longc yie mbuo nzuih zunh, yie mbuo nyei maengc norm-norm ziangh hoc zunh jienv nyei, yie mbuo zoux nyei, yie mbuo mingh nyei nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh haih koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, haih dorh mingh longc weic mbenc yie mbuo taux Christmas nyei ziangh hoc. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv taux fatv aqv. Ziouv 2000 hnyangx jiex daaih, Ziouv njiec daaih weic njoux yie mbuo. Yie mbuo duqv njoux nyei mienh, yie mbuo duqv zipv kuv fienx nyei mienh, yie mbuo fungc haih siou jienv Ziouv nyei kuv fienx. Yie mbuo horpc zuqc buangh zuqc haaix dauh yaac mbuox taux Ziouv nyei kuv fienx. Maaih ziangh hoc longc nzuih, maaih ziangh hoc longc maengc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh dorh ih ndorm yie mbuo gorngv nyei, bun Ziouv haih nuqv taux yie mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih longc. Hnangv a'jang yie mbuo hoqc Hipv^lu Sou gorngv nor, bun yie mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh mv dungx hnyouv ngaengc, nzauh heix yie mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh hnangv I^saa^laa^en Mienh haih piatv Ziouv nyei njoux en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih ndorm oc, se gorngv mbuo duqv hoqc liuz nyei mienh, yie oix bun mbuo bieqc hnyouv gorngv oc, mouz dauh mienh, Tin-Hungh paaiv mbuo zoux zunh doz nyei mienh. Haaix jiex gorngv nor, nyei hoc dauh yie gorngv taux yie zunh kuv fienx. Yie zunh kuv fienx aeqv, meih mbuo zunh kuv fienx oc. Mouz dauh mienh mbuo oix fai mv oix baac, weic mbuo sienx Yesu nyei mienh, meih mbuo zoux zunh kuv fienx nyei mienh. Maaih ziangh hoc mbuo longc mbuo nyei maengc, maaih ziangh hoc meih mbuo longc mbuo nzuih. Ei Ging-Sou oc, biaa yiemc Ging-Sou, Matv^tai Sou 28 zaang, gorngv taux mbuo, mbuo gorngv mbuo oix zuqc zoux mbuox mienh taux kuv fienx. Ei Maako Sou oc, Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Naaiv bun taux dauh dauh mienh, mv zeiz bun taux zunh doz mienh hnangv. Ei Lugaa Sou 24 zaang oc, mbuo oix zuqc mbuox mienh hnangv nor guangc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz daaih sienx Yesu. Naaiv bun taux dauh dauh mienh. Ei Yo^han Sou oc, Yesu paaiv mbuo dauh dauh mingh zunh kuv fienx. Ei Gong-Zoh Sou 1 zaang 8 yiemc oc, mbuo oix zuqc mingh jomc lungh ndiev mbuox mienh taux kuv fienx. Soux bun mbuo mangc oc, mv zeiz gorngv zunh doz mienh haih zunh kuv fienx hnangv. Mouz dauh mienh Tin-Hungh paaiv bun mbuo zunh kuv fienx. Meih zunh kuv fienx aeqv, meih zunh kuv fienx. Maaih ziangh hoc meih longc nzuih, camv nyei ziangh hoc meih longc meih maengc. Meih zunh kuv fienx nyei mienh. Haaix nyungc mienh Tin-Hungh longc zoux zunh kuv fienx nyei mienh? Da'yietv nyungc mbuo mangc oc. Yie bun mbuo mangc duqv Tin-Hungh longc haaix nyungc mienh zunh kuv fienx nyei mienh. Yie gorngv mbuo mouz dauh mienh zunh kuv fienx nyei mienh, mbuo nyei maengc fai mbuo nyei nzuih oc, mv baac lengc jeiv Tin-Hungh longc nyei mienh hnangv haaix nor? Mbuo mangc oc. Haaix nyungc mienh Tin-Hungh longc zunh kuv fienx nyei mienh? Da'yietv bun mbuo mangc oc, Tin-Hungh longc nyei mienh tengx ninh zunh kuv fienx nyei mienh naaic haaix nyungc mienh? Da'yietv mbuo mangc oc, mv nyungc mienh naaiv da'yietv nyungc mienh, ninh mbuo maaih hnyouv gan Ziouv nyei mienh. Maaih hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Baulo gorngv oc, yiem 2 zaang 1 yiemc ninh gorngv, Gorx-youz aah, zinh ndaangc yie mingh meih mbuo naaic zunh. Da'yietv maaih hnyouv mingh oc, mv gunv gamh nziex fai, zinh ndaangc yie mingh meih mbuo naaic. Maaih hnyouv oix gan Tin-Hungh, maaih hnyouv oix muangx Tin-Hungh. Mv gunv mbuo haaix nyungc mienh mv baac mbuo maaih hnyouv oix muangx Tin-Hungh nyei. Mingh taux haaix norm dorngx mv baac Tin-Hungh oix meih mingh, meih mingh. Tin-Hungh oix meih mbuox, meih mbuox. Maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc mienh oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oix mbuo mbuox, mbuo mv mbuox, mbuo maiv doic gorngv, gorngv daaih deix baav mun ninh mbuo hnyouv. Tin-Hungh longc nyei mienh da'yietv oc, tengx ninh zunh kuv fienx mienh maaih hnyouv, maaih hnyouv gan ninh, maaih hnyouv muangx ninh. Zinh ndaangc maaih dauh haengh douh nor, ninh mbuo heuc Hudson Taylor. Mv dauh haengh douh ninh gorngv Tin-Hungh mv zeiz gorngv youh lungh ndiev lorz mienh sienx fim henv nyei mienh. Tin-Hungh youh lungh ndiev lorz dongh maaih hnyouv oix gan ninh nyei mienh. Maaih deix gorngv, yie mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mv baac meih maaih hnyouv gan Tin-Hungh nyei fai? Yie mv haih doqc Ging-Sou ndongc haaix, meih maaih hnyouv gan Tin-Hungh nyei fai? Yie mv haih baaux nzung oc, meih maaih hnyouv gan Tin-Hungh nyei fai? Dongh meih hiuv nyei meih ziepc zuoqv muangx nyei fai? Fai meih hiuv haiz bieqc haiz cuotv haiz gorn normh hoz mi'aqv, muangx mv haiz mi'aqv. Tin-Hungh ninh lorz mienh, mv zeiz gorngv lorz dongh ninh maaih sienx fim wuonv haic nyei mienh. Mbuo zuqc sienx fim wuonv, mv baac ninh lorz dongh mienh maaih hnyouv gan ninh nyei mienh. Mv daan hnangv, Tin-Hungh lorz haaix nyungc mienh? Tin-Hungh longc nyei mienh. Borqv jienv mingh oc, Baulo gorngv, yie mau haic. Ninh longc mau nyei mienh, longc gamh nziex nyei mienh, mv baac longc ziepc zuoqv nyei mienh. Baulo gorngv oc, yiem wuov da'faam ninh gorngv, yie mingh meih mbuo naaic, yie taux meih mbuo naaic wuov zanc, yie mau haic, gamh nziex haic, sin zinx jienv yiem. Baulo oc, ninh mv haih gamh nziex haah, ninh mv haih sin zinx haah, ninh fiev Ging-Sou ndongc naaiv camv. Tin-Hungh longc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic, sortv mba'zorng nyei ndie hnangv, mborqv zuqc butv-baengc mienh, mienh zungv longx nzengc. Nangh doqc nyorqv zuqc ninh zungv mun. Ndongc naaiv naaic daaih ninh mv gamh nziex haah. Naaiv bun mbuo mangc oc, Tin-Hungh longc Baulo ziepc zuoqv nyei fiev daaih bun mbuo mangc. Tin-Hungh longc nyei mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh mau nyei mienh, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh mv maaih qaqv nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv gamh nziex nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv sin zinx nzunc baav ninh mbuo gamh nziex nyei oc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei ei nyei mienh. Tin-Hungh longc nyei mienh hiuv duqv ganh nyei, hiuv duqv ganh nyei nza'hmien buonc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Yo^han Sou 15 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie zoux a'ngunc hmei, meih mbuo zoux a'ngunc nquaah. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, meih mbuo ziouc ziangh biouv gitv. Mv baac se gorngv meih mbuo mv ziangh yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc jangx jienv, mv gunv meih haaix dauh baac cuotv liuz meih ziangh Yesu, meih zoux maiv cuotv haaix nyungc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo haih zoux duqv cuotv haaix nyungc weic mbuo ziangh Yesu. Baulo ninh, Tin-Hungh ndongc naaiv longc ninh, mv baac ninh zieqv duqv ninh naaic mau haic nyei mienh. Ninh gamh nziex nyei maaih ziex nzunc, sin zinx jienv yiem, mingh dorngx meih mv hiuv duqv nyei dorngx oc. Nzauh mienh hoic, mbuo saauv maiv gaax maah, ninh zuqc mborqv ziex nzunc, nzangv nyei loh waaic mbu'ziex nzunc, zuqc mienh hoic ninh mbu'ziex nzunc, zuqc wuonx loh mbu'ziex nzunc. Ninh hiuv duqv nyei oc, Tin-Hungh longc nyei mienh dongh naaiv nyungc mienh. Tin-Hungh longc nyei mienh maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh. Tin-Hungh longc nyei mienh hiuv duqv ganh se zoux mv cuotv haaix nyungc nyei mienh, cuotv liuz Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh longc dongh naaiv nyungc mienh. Da'yietv oc, Tin-Hungh longc nyei mienh hnangv nor, Tin-Hungh hnangv haaix nor longc zunh, longc ninh zunh. Mbuo borqv jienv mbuo mangc oc. Ninh hnangv haaix nor zunh kuv fienx. Mbuo mangc da'yietv nyungc ninh zunh oc, yiem da'feix wuov ninh gorngv oc, Yie gorngv nyei waac, zunh nyei doz, maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh gorngv waac mbiaangc. Mv baac yie, hnangv nor, mv baac bun cing Singx Lingh maaih domh qaqv. Bun mbuo mangc taux naaiv oc, hnangv haaix nor. Tin-Hungh ninh gorngv, Tin-Hungh mv daan hnangv ninh gorngv, ninh hnangv haaix nor zunh kuv fienx oc. Zunh maiv zeiz longc waac nduov mienh zunh. Mv zuqc yuoqc, mv zuqc gorngv. Mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh waac naaic, mbuo mv zuqc oc. Yie gorngv mbuox mienh, mbuo ngorc jaang nqaatv oix lorz qiemx zuqc wuom daaih hopv. Cuotv liuz naaic oc, mv zuqc hnangv nor nduov. Baulo ninh gorngv, yie mingh zunh kuv fienx mbuox mbuo naaic, yie mv zeiz gorngv nduov, mv zeiz longc waac mienh nyei waac mbiaangc daaih gorngv mbuox mbuo. Yie gorngv nyei waac, zunh nyei doz, maiv zeiz longc mienh nyei cong-mengh gorngv, yaac mv zeiz longc waac mbiaangc gorngv yuoqc meih, gorngv bun meih oix muangx nyei waac. Yie gorngv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, yie mbuox meih hnangv nor. Weic zuqc hnangv nor, se gorngv Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei maengc, yienc meih nyei maengc nor, mbuo ziouc buatc Tin-Hungh nyei qaqv, mv zeiz buatc zunh doz mienh nyei cong-mengh. Ninh gorngv naaic hnangv nor, zunh hnangv haaix nor zunv oc, ninh nyei hnangv haaix nor zunv, zunh mv zeiz longc mienh nyei waac mbiaangc, mv zeiz longc baamh gen nyei gorngv nyei cong-mengh, mv baac longc dongh Tin-Hungh nyei waac mbuox mienh nuqv taux mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Yie gorngv mbuox mbuo nyei jiu-baang oc, se gorngv mbuo zoux zuiz jiex daaih nor, leiz-baaix mbuo taux naaiv mbuo horpc zuqc haiz Tin-Hungh nuqv taux mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo zoux horpc jiex daaih, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor, weic zuqc mbuo bieqc naaiv daaih mbuo cuotv nor, wuov nzunc hnoi nor mbuo nyei maengc ganh nyungc mi'aqv, mbuo maengc duqv yienc. Se gorngv mbuo hnoi-hnoi bieqc bieqc naaiv, mbuo nyei naaiv duqv 7 hnyangx aqv. Mbuo taux naaiv daaih duqv 7 hnyangx oc, wuonv wuonv 7 hnyangx. Corc taux 7 hnyangx mbuo corc daaih dongh wuov dauh mienh oc, i diuc jauv, njaaux mienh mv haih njaaux fai muangx nyei mienh mv haih muangx. Ninh gorngv zunh, ninh zunh ninh hnangv nor zunv. Ninh zunh Janx nyei waac gorngv ninh ziepc zuoqv nyei zunh. Ging-Sou nyei waac hnangv nor, ninh mv pien, ninh mv pienx, ninh daaih gorngv hnangv wuov nor. Ninh mv zeiz longc waac mbiaangc gorngv daaih bun meih oix muangx gorngv, o, naaic hnangv nor daaih gorngv daaih horpc gau nyei hnyouv. Meih zoux zuiz, naaic gorngv naaic meih zoux zuiz. Meih mv horpc zuqc maaih njien-youh hnyouv, horpc zuqc nuqv taux meih maengc. Meih zoux horpc, naaic gorngv meih zoux horpc, mv horpc zuqc meih a'hneiv nyei. Ninh gorngv da'yietv nyungc ninh zunh oc, ninh mv zeiz longc waac mbiaangc zunh. Ninh longc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv daaih hnangv nor, weic zuqc hnangv nor bun mienh buatc Singx Lingh nyei domh qaqv. Da'hmz yiemc ninh hnangv nor gorngv, hnangv naaic meih mbuo sienx Giduc, meih mbuo maiv zeiz bangc baamh mienh nyei cong-mengh sienx. Meih mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Da'nyeic nyungc oc, mbuo hnangv haaix nor zunv? Mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo mv zuqc nduov mienh gorngv, o, sienx liuz Tin-Hungh mv maaih haaix nyungc baengc, sienx liuz Tin-Hungh mienh hnangv nor. Gorngv mbuox mbuo zuiz-mienh oix zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, sienx Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Baamh gen naaiv mbiungc liemh zuqc meih, liemh zuqc yie, mba'hnoi ziux zuqc meih, mba'hnoi ziux zuqc yie. Kuv mienh yaac buangh zuqc sic nyei. Mv baac mbuo kuv mienh mbuo buangh zuqc sic, mbuo maaih lamh kaux dorngx. Mbuo zuqc mbuox zaqc ninh mbuo, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, bangc kaux Tin-Hungh nyei cong-mengh, mv zeiz bangc kaux mbuo nyei cong-mengh mbuox mienh hnangv nor sienx Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh weic zuqc mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, mv zeiz weic zuqc mbuo oix zunc Tin-Hungh fai mbuo maiv dorngx kaux. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Ninh gorngv taux mv daan hnangv, zunh hnangv haaix nor zunh oc, zunh kuv fienx oix zuqc longc Singx Lingh nyei qaqv. Mv zeiz longc mbuo ganh nyei qaqv oc. Longc mbuo ganh qaqv, mbuo zuqc hnyouv zuqc daaih muangx yietc dauh mienh gorngv nyei waac. Mv gunv fin fai mv fin, saeng fai mv saeng, zunh mbuox mbuo, mbuo zuqc muangx oc. Mv zeiz gorngv fin-saeng, haaix dauh fin-saeng daaih zunh, mbuo zuqc muangx, mv zeiz oc. Mbuo zuqc muangx weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Weic naaiv mbuo Berean nyei jiu-baang oc, Baulo gorngv, meih mbuo sienx duqv longx, weic zuqc haaix nyungc? Mbuo haiz mienh zunh liuz, mbuo nzuonx mingh mbuo ganh doqc. Ih hnoi mbuo haiz liuz Tin-Hungh kuv fienx, mbuo nzuonx mingh mbuo naaic gaax mbuo ganh. Ninh gorngv mbuo mouz dauh mienh benx zunh doz mienh, zunh Tin-Hungh kuv fienx. Maaih ziangh hoc mbuo longc nzuih, maaih ziangh hoc mbuo longc mbuo nyei maengc. Naaic zeiz nyei fai? Mbuo koi Ging-Sou mangc gaax, maaih hnangv nor fai? Ninh gorngv mbuo maaih qangx ziangh hoc mbuo zunh, maiv qangx ziangh hoc mbuo zuqc zunh. O, naaic maaih nyei. Hnangv nor gorngv naaic gorngv maaih biaa yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo mouz dauh mienh mingh zunh kuv fienx, mv zeiz zunh doz mienh, maaih fai? O, naaic maaih nyei. Hnangv nor zunh naaic mbuo hnangv nor zunh, Tin-Hungh longc nyei mienh hnangv nor longc. O, Tin-Hungh hnangv nor longc Baulo hnangv nor zunh. Ninh zunh taux Tin-Hungh kuv fienx, ninh mv zeiz longc waac-mbiaangc gorngv daaih yuoqc mienh daaih. Nyungc nor meih yuoqc duqv nor, dih hnoi mienh aengx yuoqc ndortv mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Da'faam nyungc yie bun mbuo mangc. Da'yietv nyungc oc, zunh haaix nyungc Tin-Hungh longc nyei mienh. Da'nyeic nyungc oc, hnangv haaix nor longc zunh, hnangv haaix nor zunh. Tin-Hungh longc haaix nyungc mienh zunh, hnangv haaix nor zunh. Da'faam nyungc oc, zunh nyei doz. Mv zeiz gorngv zunh hnangv, maaih dauh mienh gorngv yie haaix dauh haih zunh nyei lorqc. Zunh naaic haaix dauh haih zunh nyei. Mv baac zunh haaix nyungc naaic mv fih hnangv. Zunh nyei doz jienv nyei bun mbuo mangc gaax Baulo ninh hnangv nor gorngv. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, yie mingh meih mbuo naaic, yie hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, yie gorngv dongh yie hiuv nyei, yie gorngv dongh yie haiz nyei, yie gorngv dongh yie zuotc duqv nyei fai? Ninh mv zeiz oc, ninh gorngv, yie mingh meih mbuo naaic wuov zanc, yie maiv zeiz longc kuv muangx nyei waac fai cong-mengh nyei waac gorngv. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh sau gormx ziex norm dorngx. Ninh haih gorngv kuv muangx nyei jauv, kuv muangx nyei gouv, kuv muangx nyei ziex nyungc mbuox ninh mbuo, o, yie mingh taux norm dorngx nzangv hnangv nor, mingh taux norm deic-bung buatc hnangv nor hnangv nor. Ninh mv zeiz nongc deix nyungc gorngv. Ninh gorngv, yie caux meih mbuo yiem naaic wuov zanc oc, mv zeiz nongc deix ga'naaiv cong-mengh nyei waac gorngv mbuox mbuo. Yie caux meih mbuo yiem wuov zanc oc, yie dingc hnyouv. Ninh gorngv maaih nduqc nyungc ninh njaaux taux meih mbuo hnangv, kungx oix gorngv taux Yesu Giduc hnangv. Gorngv taux Yesu, bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc, njaaux taux zunh nyei doz, zunh taux Yesu Giduc, bun Yesu duqv njang-laangc. Ih hnoi mbuo duqv haiz nyei doz oc, mbuo cuotv mingh mbuo horpc zuqc gorngv, o, dauh zunh doz mienh nyei Tin-Hungh naaic nongx haic. Mv zeiz gorngv dauh zunh doz mienh haih gorngv. Ninh gorngv leiz naaic hnangv nor, ninh mv zeiz gorngv, o, Baulo meih haih gorngv haic. Ninh gorngv, Baulo, meih mv gunv meih mau nyei, meih sin zienx jienv, meih gamh nziex jienv baac meih Tin-Hungh gengh henv haic oc. Yie mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic yiem yie mbuo nyei maengc. Ninh gorngv taux Yesu hnangv nor njiec daaih yiem ziepc nzaangc jaax daic, hnangv nor paan nangh nzuonx daaih, weic zuqc ninh zuqc daic, mbuo haih duqv ziangh se gorngv mbuo sienx kaux ninh. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv Yesu zoux zien jauv, mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, zien maengc, cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. So mv zuqc mienh nduov gorngv hnangv nor sienx aah duqv nyei, daaih sienx dauh duqv mi'aqv, gorngv deix waac duqv mi'aqv oc. A'jang gorngv-fiqv gorngv mbuo mv duqv haiz yiem Hipv^lu Sou. Yiem naaiv Hipv^lu Sou fih hnangv, yiem Lomaa Sou fih hnangv oc. Longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. So mv zeiz gorngv gorngv deix waac liuz hnangv ziangx mi'aqv. Hnangv haaix nor oc, ninh gorngv ninh njaaux taux Yesu daic paan nangh daaih, njaaux taux Yesu zoux zien jauv, zien leiz, zien maengc, cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih. Aengx gorngv taux zingh ginx oc, ninh gorngv taux da'yietv yiemc ninh gorngv taux zingh ginx, maiv gaengh mbiaangx yangh nyei zien leiz. Yiem loz Ging-Sou mv gaengh mbiaangx yangh, ih zanc yiem siang Ging-Sou mbiaangx yangh daaih. Ninh gorngv eix leiz gorngv taux zingh ginx oc, gorngv taux Yesu zoux nyei gong. Mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv naaic mv zeiz gorngv taux mbuo nyei jiu-baang, mv zeiz gorngv mbuo taux mbuo nyei maengc, gorngv mbuo nyei zingh ginx nyei lorqc. Mv baac mbuo gorngv taux mbuo Tin-Hungh nyei jauv, mv zeiz gorngv taux daanh mienh sienx nyei jauv, mv baac gorngv taux mbuo sienx nyei jauv, mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx hnangv haaix nor sienx. Weic naaiv oc, ninh gorngv taux dongh haaix nyungc mienh Tin-Hungh nongx, maaih hnyouv gan Ziouv nyei mienh, ziepc zuoqv nyei, mv gunv gorngv hiuv duqv ganh se mv zic haaix nyungc. Ganh se mv zic haaix nyungc. Hnangv Baulo gorngv nor, ninh gorngv, yie hiuv duqv yie ganh mau, gamh nziex, sin zinx jienv yiem nyei mienh. Dongh nyungc mienh aah, hiuv duqv yie mv zeiz yie ganh zoux, Tin-Hungh ganh zoux hnangv. Dongh nyungc mienh cuotv daaih liuz mbuo mv haih dorh daaih ceng mbuo ganh gorngv, yie haih hnangv nor, yie haih hnangv nor. Hiuv duqv Tin-Hungh liuz yie mv haih hnangv nor. Cuotv liuz mbuo ziangh yiem Yesu Giduc, ziangh jienv ninh nquaah, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo hnangv haaix nor zunh? Mbuo zuqc mbuox zaqc ninh mbuo. Mbuo mv zeiz dorh mbiaangc waac, mbiaangc nyei waac daaih gorngv nduov ninh mbuo, fai dorh baamh mienh nyei cong-mengh waac mbuox ninh mbuo. Mbuo zunh zaqc mbuox ninh mbuo, Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor, daaih hnangv nor gorngv. Mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo zunh nyei kuv fienx zunh taux Yesu Giduc, mv zeiz zunh taux mbuo ganh, mv zeiz zunh taux mbuo jiu-baang. Wuov zuqc hnoi nor mbuo hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Yie oix bun mbuo mangc oc. Dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, ga'fiqv nyei mbuo mv gaengh maaih. Da'nyeic Zunh Doic Douh 16 zaang da'juov yiemc ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh nyei m'zing, Tin-Hungh nyei m'zing naaic mingh mingh daaih daaih youh jienv naaiv lungh ndiev. Tin-Hungh nyei m'zing mingh mingh daaih daaih youh jienv naaiv lungh ndiev, oix longc mienh, lorz mienh, ziepc zuoqv nyei mienh, dongh oix gan ninh nyei mienh, oix longc deix mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun biux mengh taux Tin-Hungh. Dongh ninh mbuo hnyouv ziepc zuoqv nyei hnyouv, dongh nyiemc ganh zoux faix mienh, hiuv duqv ganh nyei mienh, Tin-Hungh oix longc nyungc mienh saau jienv lungh ndiev lorz dongh nyungc mienh, oix longc ninh mbuo zoux Tin-Hungh gong, bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Yie gorngv mbuox mbuo, yie hnamv taux wuov zanc yie Paa^maa deic-bung cuotv seix daaih yie jiex, Tin-Hungh haih bun taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih, aengx bun qangx gorngv ninh kuv fienx, bun qangx mingh hoqc taux ninh kuv fienx. Naaiv Tin-Hungh nyei en-zingh oc, bun taux yie mv haih la'kuqv zanc-zanc. Mv baac mbuo hnamv taux Tin-Hungh hnangv nor lorz mbuo, hnangv nor lorz mbuo, mienv yaac hnangv nor lorz mbuo fih hnangv nyei. Zorqv gauh fih haic mbuo mv maaih, mv baac se gorngv mbuo mangc oc, mbuo mangc jangx daaih Njopv nyei haic. Jopv ninh gorngv nyei oc, Tin-Hungh naaic gaax ninh, Meih mingh haaix? Meih yiem haaix daaih? Mbuo jangx, Tin-Hungh naaic gaax, Meih yiem haaix daaih? Mienv gorngv mbuox ninh oc, Yie mingh mingh daaih daaih sau jienv lungh ndiev mienh, lorz mienh. Mv sienx ninh nyei mienh daaih benx ninh nyei oc. Mv sienx daaih benx ninh nyei naaic ninh mv zuqc hoic haaix nyungc. Mv baac ninh lorz dongh sienx Tin-Hungh mienh. Wuov zanc Tin-Hungh gorngv naaic gaax, Meih buatc nyei bou nyei fai, Jopv wuov dauh wuov? Yie buatc nyei lorqc, meih dauh bou naaic ninh sienx meih, ninh muangx meih weic zuqc meih ceix fuqv bun ninh hnangv. Sorng meih mv zorqv nqoi nzengc nyungc-nyungc fuqv bun ninh naaiv, ninh hnangv houv meih daic. Mienv hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh sau jienv lungh ndiev mingh lorz mienh, ziepc zuoqv nyei mienh, dorh gan longx Tin-Hungh nyei mienh, oix longc nyungc mienh daaih zoux ninh nyei bou, zunh ninh nyei kuv fienx, bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mienv yaac fih hnangv nyei oix sau jienv mingh lorz dongh nyungc mienh, dongh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ninh hnangv nor oix gorngv hoic gorx-youz. O, meih sau jienv mingh lorz nyungc, dauh naaiv ninh hnangv nor hnangv nor weic hnangv nor hnangv lorqc. Mbuo doqc maah, mbuo mangc gaax zeiz mv zeiz. Mbuo mangc gaax haaix nyungc oc. Wuov zuqc hnoi nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor, faix fim, faix fim naaic mv gaux yaac oc. Mbuo hnangv nor haih benx dongh Tin-Hungh longc nyei mienh. Tin-Hungh hnangv nor longc dongh zunh kuv fienx nyei mienh oc. Mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc, mbuo nyei nzuih Tin-Hungh longc. Maaih qangx. Weic naaiv Ti^mo^tai, Baulo mbuox Ti^mo^tai oc, mbuo zuqc zunh kuv fienx weic zuqc taux setv mueiz ziangh hoc mienh oix dorh ninh mbuo nyei m'normh mingh muangx hienx mbienx waac, mv oix muangx zien doz, gorngv maaih gorn-buonv nyei doz. Weic naaiv dongh haaix nyungc Tin-Hungh longc nyei mienh. Tin-Hungh ninh gorngv Tin-Hungh longc nyei mienh laih lingh, laih lingh nanv jienv mv norm laih lingh nyei hieqv. Mv baac mingh nyei ziangh hoc mv huing nqaang nzuonx, weic zuqc ninh huing nqaang nzuonx oc, ninh laih ngau mi'aqv. Janx nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv bun mbuo. Lugaa Sou 9 zaang 62 yiemc ninh gorngv, haaix dauh nanv jienv laih lingh nyei norm laih bieiv, aengx huing nqaang nzuonx naaic laih mv zaqc, weic zuqc ninh yietv goiv ninh buo dongz. Mv nyungc mienh oc, mv haih benx ninh sai-gorx, weic zuqc mv nyungc mienh naaiv ninh mv ziepc zuoqv. Meih laih lingh meih zuqc laih zaqc nyei mingh, meih gan jienv ngongh mingh. Mv gunv ngongh tor zaqc mv baac meih laih mv zaqc. Mv nyungc mienh Tin-Hungh longc oc, Lugaa Sou. Aengx maaih haaix nyungc Tin-Hungh longc oc, jiex gorngv mbuox mbuo, dongh ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh. Mv gunv gorngv meih gorngv yie mv hiuv duqv, yie mau haic, yie gamh nziex gorx, haaix zanc souv jienv naaiv nza'hmien gorngv zingh ginx yie sin zinx nzengc. Gorqv-fiqv gorngv mbuo maaih deix mv duqv daaih muangx, wuov dauh jiex muangx oc, gorngv zingh ginx. Nduqc dauh m'sieqv dorn hnangv, ninh ganh mingh ziex norm deic-bung, mingh taux goux mienh, jueiv douh naanc mienh, dorh Ging-Sou mingh bun ziex norm deic-bung mienh. Maaih ziex nzunc ninh gamh nziex gorx, ninh gorngv jiex jauv oc. Ninh gorngv ninh naaic yietc gau ninh sin ndaangc naaic maiv doic souv jienv mienh nza'hmien, cuotv liuz Tin-Hungh heuc ninh zoux hnangv, souv jienv mienh nza'hmien nor haih meih nyei. Mv baac ih zanc ninh haih maaih qangx hnangv nor zoux weic Tin-Hungh. Dongh hiuv duqv ga'ganh mau nyei oc, ga'ganh mv zic haaix nyungc nyei. Mv baac mbuo maaih zic zinh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih zic zinh weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih zic zinh. Weic zuqc ninh longc ninh nziaamv, ninh dorh ninh nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo maaih zic zinh. Cuotv liuz naaic hnangv, cuotv liuz naaic mbuo mv maaih haaix nyungc zic zinh. Mbuo hiuv duqv ganh mau nyei. Cuotv liuz mbuo ziangh jienv Yesu, mbuo zic mv duqv haaix nyungc, mbuo zuqc pitv guangc bun douz buov hnangv. Wuov zuqc hnoi nor, hnangv Baulo gorngv nor, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh longc nyei mienh, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv meih mbuo mv zuqc nyaiv kuv fienx. Weic zuqc kuv fienx oc, se maaih qaqv bun mienh haih sienx kaux Tin-Hungh. Lomaa Sou 1 zaang 16 yiemc, Baulo gorngv oc, kuv fienx bun mienh maaih qaqv yiem kuv fienx, bun mienh sienx kaux kuv fienx nyei mienh maengc haih yienc, bun qaqv haih goiv ninh mbuo nyei maengc. Ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh nyei mienh, ziepc zuoqv nyei zoux zingh ginx nyei mienh, ziepc zuoqv nyei mbuox mienh. Meih mv haih gorngv duqv yuoqc mienh daaih sienx. Meih mv haih gorngv nzaeng duqv hingh mienh daaih sienx. Mienh daaih sienx Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, weic ninh mbuo zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, bun ninh mbuo nyei maengc Yesu zoux ninh mbuo Ziouv. Naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo oc. Meih mbuo zoux zunh doz nyei mienh, mv gunv gorngv mbuo oix fai mv oix oc, mbuo nyei maengc zanc-zanc zunh doz. Mbuo nyei nzuih maaih ziangh hoc mbuo zunh fih hnangv. Mv baac lengc jeiv Tin-Hungh ginv zunh doz mienh daaih norm-norm leiz-baaix mbuox ninh nyei waac mbuox mbuo, longc ninh ziangh hoc zaah ninh nyei waac daaih mbuox mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Meih mbuo yiem biauv, yiem mbuo gong, yiem mbuo laangz zong, norm-norm ziangh hoc mbuo zoux zunh doz nyei mienh. Mbuo gorngv oc nyei waac gauh mbui, mbuo nyei maengc gorngv nyei waac gauh mbui mbuo nzuih gorngv nyei waac. So mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo ganh zuqc sienx Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv gauh camv jiex nyungc-nyungc. Mv baac nzunc baav yie mbuo mv hiuv duqv. Yie mbuo laaic duqv wuov nyungc ga'naaiv, wuov nyungc ga'naaiv, wuov nyungc ga'naaiv haih tengx duqv yie mbuo. Yie mbuo lorz wuov nyungc ga'naaiv, mingh zoux wuov nyungc ga'naaiv, lorz wuov nyungc ga'naaiv. Laaic duqv deix ga'naaiv haih bun yie mbuo nyei maengc haih maaih njien-youh orn-lorqc. Mv baac zien njien-youh, zien orn-lorqc se yiem Ziouv daaih. Yie mbuo haih maaih zien baengh orn se yiem Ziouv daaih. Zaangc Diex, Ziouv se gaux aqv bun yie mbuo. Yie mbuo kungx qiemx zuqc Ziouv hnangv. Zaangc Diex, meih zoux yungz maengc nyei njuov. Meih zoux yungz maengc nyei wuom. Meih zoux orn mienh nyei hnyouv nyei Ziouv. Meih zoux ndie-sai nyei ndie-sai. Yie mbuo kungx qiemx zuqc meih hnangv, Zaangc Diex. Mv baac ziex nzunc, Zaangc Diex, yie ganh fih hnangv nyei. Yie mbuo laaic duqv naaiv, laaic duqv wuov, bun yie mbuo haih bangc kaux Ziouv, bun yie mbuo haih bun yie mbuo nyei maengc Ziouv longc. Mv gunv yie mbuo mau, mv gunv yie mbuo gamh nziex, mv gunv yie mbuo hiuv duqv yie mbuo mv ziqc hnyouv, mv baac yie mbuo maaih ziqc zinh se weic zuqc Ziouv bun yie mbuo maaih ziqc zinh, bun yie mbuo nyei maengc nduqc nyungc, yie mbuo bun yie mbuo nyei maengc haih beu mengh Ziouv en zingh bun Ziouv longc. Yie mbuo mouz dauh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac yie mbuo longc ziangh hoc mv fih hnangv. Ziouv aac, ih zanc se orqv haic nyei ziangh hoc. Ih jaax lungh ndiev gengh orqv haic, bun yie mbuo faix fim nyei, yie mbuo hnangv nor longc yie mbuo ziangh hoc, Zaangc Diex. Tov Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo nyei hnyouv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv nzuqc laic nor, nzopv taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux. Zaangc Diex, goiv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv haih doix-diuc caux Ziouv nyei hnyouv, haih doix-diuc caux Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh mienh dorh yie mbuo m'zing mangc ganh nyungc, laaic duqv gorngv nyungc bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Tov Ziouv nyei Singx Lingh haih ken yie mbuo m'zing, bun yie mbuo haih mangc dingc Ziouv, bun yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv nduqc dauh Ziouv hnangv, bun yie mbuo gaux, bun yie mbuo buangv hnyouv. Zaangc Diex, yie mbuo hnoi-hnoi yiem yie mbuo laangz zong mienh, yiem mbuo lungh ndiev, yietc buon maaih buo dauh mienh daic. Yietc buon maaih buo dauh fu'jueiv daic, mienh qiemx zuqc Tin-Hungh. Yie mbuo zueiz jienv naaiv njien-youh deic-bung, lorz ziex nyungc dongh maiv jienv nyei jauv, bun yie mbuo gengh oix zuqc jorm hnyouv jiez sin daaih, hnangv Baulo nor, mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mv daan hnangv, mingh mbuox taux Ziouv kuv fienx. Zaangc Diex, yie mbuo mv zuqc longc baamh mienh waac mbiaangc nyei waac gorngv, mv baac yie mbuo zuqc mingh longc Ziouv nyei qaqv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh bun yie mbuo maaih qaqv gorngv nyei waac haih yiem Ziouv daaih. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen.